Ipvendze uwatwaliya, mahaba ya dini na duniya. Eramu isipepeza. Rangu mwezi 6 ya juillet, idaula ibenuwa, zisiwa zatru zikatuha, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni ya mahaba, ya mahaba ya upvendza ya masiwa. La victoire ou la mort, ce sont nos engagements. Mpaka Azali Assoumani haroha harumwa entsi yahatru, na pvo mtru rantsi pvanu, udja pvanu, rika mele Mungu na mstahiki. Haizo mwambiani, apvo, wakati na unu, wo karende ule barnamaji yahatru, ngaridjo para président wa collectif ya Paris, Monsieur Docteur Halid Ben Halid, ngudjo hudja arifanyiliye hutuba ikao uyaipanga, yaho siku ya leo. Tafadhali, marhaba. Shukran. Aha, yewe hula. Watukufu, tayari dja nise discours yahangu. Ngamwesheleo ze famille zo wanazioni wafanyaye bac yo mwaha unu, eze BEPC, riwabushiriye ukaya, riwaweshe maferesheo ya kidaula ya haki, ya ki collectif ya Paris, risaidiye ze ndrongoo zinu zendelee, omsomo wendelee. Wamwetano, kaya tsidjibiwa, mdjibiwa, hama ndo usiku wa leo unu pvwalole bundjilio lahe parti naribarikishe Ndzuwani hasibabu ndo msomo. Epvo ngwe ndrongoo pvoko ngarifurahiyo, ndrongoo ndizo nde zido hafilisha wandru. Sha wandru watsidjuhe, wandru wamba ka ngarandzo rende rake entsi pvahanu, risulihishane. Pvaka ritsina umani, lona umani nde raisi, epvo nge wa Komori, ne madhwamana wehe mila wahimiliya Azali, na mdunge mdru amba ze ndrabo ka wandru wa manao na pvanu wa manao ndani. Wareme, manao. Ngono, epvo nge na mkerali, kapvana ufanyiha mtsanganyiho, le 17 février 2026, hasibabu umani wa Komori. Izo ndizo rakandza ritangaze pvanu, wandru wadozidjuwa. Chers Comoriens, peuple de notre nation opprimée, chers amis de la liberté, chers défenseurs de la dignité humaine, chers membres de la communauté internationale, aujourd'hui je me tiens devant vous, non pas avec la paix du cœur, mais avec la rage de la conscience, car notre peuple souffre, car notre patrie pleure, car notre dignité est piétinée depuis trop longtemps par un régime illégitime, brutal et impitoyable. Un homme, un soldat, un putschiste multirécidiviste s'est emparé de notre pays comme on vole une ferme familiale. Il ne dirige pas, il règne. Il ne gouverne pas, il ordonne. Il ne préside pas, il écrase. Oui, ce président de fait, ce dictateur sans légitimité ni scrupule, a fait de notre Constitution un chiffon de papier qu'il a tripatouillé à sa guise, la modifiant comme un tyran ajuste ses chaînes. Il a organisé des élections qui ne sont que de mauvais spectacles, où la transparence est bannie, où le choix du peuple est confisqué, où la démocratie est assassinée à huis clos. À tous les niveaux, ce régime est la gangrène de notre nation. La corruption est devenue la norme. L'intimidation est la méthode. L'arrestation arbitraire est le langage. L'injustice est la loi. La répression est la routine. Le sang coule, les larmes aussi. Les opposants sont emprisonnés, les journalistes bâillonnés, les jeunes désespérés, les familles endeuillées. Et pendant que notre peuple crie famine, lui, le dictateur, vend notre pays par morceaux, dans les airs, sur terre, dans les profondeurs marines et jusque dans le sous-sol de nos ancêtres. Les ressources nationales sont livrées sans vergogne à l'ancien colonisateur dans un pacte honteux d'allégeance. Il n'est plus qu'un préfet déguisé, un simple commis du régime français, plus soucieux des intérêts de Paris que des souffrances de Moroni, de Fomboni ou de Missavidi. Frères et sœurs, ne nous y trompons pas. Ce régime n'a jamais œuvré pour le peuple. Il a seulement endormi le pays avec un produit diabolique, l'émergency, un dérivé toxique du groupe des diktats, une anesthésie massive qui nous a plongés dans un sommeil profond, pendant que nos droits, nos libertés, nos vies étaient méthodiquement arrachées. Même l'ancien président Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, que ce peuple avait légitimement soutenu, a été instrumentalisé, utilisé comme une marionnette pour nourrir une ambition personnelle déguisée à un projet national. Puis, quand le pouvoir vacillait, il a manipulé la classe politique, corrompu les institutions et imposé un troisième mandat, une ignominie, un scandale mondial. Trois tours, une première dans l'histoire de l'humanité où le ridicule épouse la tyrannie. Et aujourd'hui, affaibli, malade, sentant venir la fin de son règne infernal, il ose vouloir installer son fils comme héritier du trône, dans un mépris total du peuple, dans une insulte grave à la mémoire des martyrs tombés pour la liberté. Mais nous disons non. Non à la monarchie déguisée. Non à la succession familiale. Non à la soi-disant réconciliation nationale, qui ne dit pas ce qui nous sépare, qui ne demande jamais pardon et qui n'ouvre aucune vraie porte à la vérité. Ce n'est qu'un cirque politique, une opération de charme financée, où les notables sont payés pour applaudir et haranguer, pendant que la plaie nationale continue de s'infecter. Peuple, peuple, debout ! Il est temps de briser l'anesthésie. Il est temps d'arracher le masque de la peur. Il est temps de sortir du sommeil toxique imposé par l'émergence et de crier notre vérité, ici, maintenant, devant le monde entier. Nous appelons à la fin immédiate du régime dictatorial, à la libération de tous les prisonniers politiques, à commencer par Sambi, à l'organisation d'élections libres, transparentes, sous supervision internationale, à une conférence nationale souveraine dirigée par des citoyens honnêtes et indépendants, à une rupture définitive avec toute forme de néocolonialisme économique et militaire. Nous tendons la main à tous les patriotes sincères, à tous les esprits libres, à tous ceux qui ont encore une once de courage. Rejoignez-nous. L'heure est venue. Le peuple doit reprendre ce qui lui appartient, sa souveraineté, sa dignité, son avenir. Que la communauté internationale entende notre cri. Que l'Union africaine ouvre les yeux. Que les peuples du monde sachent que notre silence est une répression et pas une soumission. Et que Dieu, l'histoire et nos enfants nous tiennent pour témoins. Nous avons dénoncé, nous avons résisté et nous n'abandonnerons jamais. Vive la liberté, vive le peuple comorien, vive la patrie. Mpaka daula ki, je vous remercie. Merci. Merci, docteur. Vous avez très bien entendu le discours du docteur Khalid Ben Khalid. Un certain Azali Assoumani. Non à la réconciliation. Kwezi watukufu wa Komori. Paris. Owandru ikao ndo Azali yafanya aladhimu afanye mahadisi ndeye nao. Uwo Ambari, uwo Fatihu, uwo Lukman, uwo Belu, uwo Msaidie, sha tsi ndo Wakomori. Sisi Wakomori, karitsina mahadisi ndasi nawe hauka. Si karitsumana nawe ndo mano nasi. Warudi umana one sharia washipanga rangu o wakati warenge ntsi yahatru ya Komori. Apvo mndru ngono kawotsi mndru ulo naki, mndru upanga sharia hata yarudi eke kashiste. Haizo, kwezi watukufu, wadjo uza mangu, wadjo uza mababa. Apvaha, sha narishile mna mufradi mtiti, mdzima, wa uritaru wa mna hendo mtiti, nge wakati ula rendeleleza. Tafadhali. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Usilamu dini ya uwatani. Usilamu dini ya uwatima. Nariabudu ye yariumba. Mngu ngarirongoza tsena, hamba si ndo wenyi ushindzi, Usilamu daima, ritsidokana. Mngu ngarirongoza tsena, hamba si ndo wenyi ushindzi, Usilamu daima, ritsidokana. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Usilamu dini ya uwatani. Akbar. Usilamu dini ya uwatani. Alionao. Miongoni mwe makameramani wahe Collectif ya Paris, waka waroha mbawisha Mwenyezi Mungu awazidisha. Mwenyezi Mungu tudjeleke waka wanono. Athmani. Wa média sociaux, sa wa. Kumba iwe zanga sina furaha hadisi hadisi. Mwenyezi Mungu atudjeliya, ilo na moyo, rimo nao, yari wasuli pvanu ya tutaheli ali wa nefayi. Ya Assoumani wa Azali. Usilamu dini ya uwati. Naam, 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 rendo furaha, Allahu Akbar. Waye ledjo ritoleya Azali Assoumani. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu waye ledjo ritoleya Azali Assoumani. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu ledjo ritoleya Azali Assoumani. Naam, mweshelezeni watukufu wa Komori. Haina mdru ikao utamani Azali Assoumani yaroha harumwa entsi yahatru. Ngari utadjilanao rende rafanye mahadisi harimwa e parc ya La Courneuve. Harimwa station ya. Epvo nge, kwezi watukufu. Lazima rimwambieni ukaya ripvuwa kartsi hula Sarcelles, sha ngari mahala ikao ndo ra utamani kwa wakati nda unu. Epvo nge, 2000 kabili ngari mushiliyao. Marahaba. Ngaridjo unika fundi Fahari ye micro yinu o wakati nda unu wo, ngamdjo uka ngena zindji za hamba, hauka ezirendwa harumwa entsi yahatru kapvatsi za ushukuriya sha kinyume za ulaani, epvo nge yapvo, na waziri za wonda wala wawo, na ukwatsu kiri ulemewa, kwatsu kiri kufanya namna ya ukaya mambo wawo kushina. Yele mana uka ngudjo renge micro yinu wakati nda unu, ili ya talazuzu mbapvi. Tafadhali, marahaba. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وفوكم ببركة. كعادتنا وكما نحن نعلم أن هناك كثير من الدول يريدون أن يأتوا إلى جزر القمر ليستفيدوا أو لينهبوا أو ليسرقوا مع الدكتاتور المجرم القاتل السارق عثمان غزالي، الذي يحكم جزر القمر بالقوة وبالأسلحة. ألا تعلمون يا حكام الدول العربية والإسلامية أن هذا المجرم الذي تتعاونون معه لم يفعل سوى القتل والتشرد والسجن والتعذيب والنهب والكذب والنفاق. فالآن يطلب الشعب القمر للصلح. أين الصلح؟ أو أي الصلح؟ وهو يعلم أن الرئيس الأسبق أحمد عبد الله محمد سامي في السجن، والمحافظ جزيرة أنزوان الدكتور سلامي وغيرهم. فالشعب القمر يعلم تماما أن هذا العدو عثمان غزالي لم يفكر سوى ترك ابنه أو ابنه الولد المراهق المسمى نور الفتح ليكون حافظا بعد جرائم والديه. فعار على حكام الدول العربية والإسلامية لسكوتهم لما يجري في جزر القمر. سافروا إلى جزر القمر لتعلموا الحقيقة لهذا الظالم عثمان غزالي. كيفية التعليم، كيفية الصحة أو المستشفيات والطرق والكهرباء والمياه وغير ذلك، خاصة الاستقرار. الشعب القمر تعاني من الجوع والقتل والسرق والتعذيب والسجون، مع عدم جامعات أو مدارس أو مستشفيات، كل ذلك لم توجد في جزر القمر. وعار لمن يقول أنه يحب جزر القمر. لماذا تتركون هذا الظالم عثمان غزالي ليقتل ويدمر جزر القمر؟ ألا تعلمون أنه حكم جزر القمر ما يقارب من 20 سنة؟ هو الأكثر حكما في جزر القمر أو الأكبر. فإن كنتم تحبون شعب القمر أو كنتم أصدقاء جزر القمر، فيجب فورا أمر، لأن هناك حكام ليسوا مسلمين وليسوا عربيين، مثل رئيس جنوب أفريقيا سيريل رامافوسا، الذي يريد العدالة في جزر القمر وأنحاء العالم. فلماذا يا حكام الدول العربية لم تتابعون هذا الرئيس جنوب أفريقيا أو الصين؟ هذا المجرم يلعب وخائف لأنه عرف أنه قتل، وسينتظره المحكمة، إما الجنائية أو محكمة جزر القمر. ولكن اعلموا أن شعب القمر غاضبا جدا لما فعله هذا المجرم، هذا الكافر، هذا العدو، هذا الظالم عثمان غزالي. فحسبنا الله ونعم الوكيل على كل حاكم يساند ويساعد هذا المجرم. Kwezi watukufu, amana ya saya ngaridjihundrao harumwa e Place de la République hunu Paris, ili uyesheleza holiho rirenge miadi ngaristehiyo, baada sisi wanafiki, sisi madhwalimu, sisi wapvamuo, sisi wadhulumu. Sha si wanadamu riundro pvanu rili ra mtsana, ra masihu, ra tasi, riundro pvanu rilala, owana wasomao, izo pia ngarizihundrao. Sha Mnyezi Mungu hariruzukia usilamu, hariruzukia imani, hariruzukia irumbi, sha uyeshelea wao rakada sinao raroha hili ujaho. Ha bahati mbi, owatambihao, tsi ndo utsoka ngwatambihao basi, sha warudi ngwaona unafiki. Hauka ngwaendo zina lele waulilia, eya watsongeza watsona madji, watsona mwenje, watsona lapitali. Ngwaendo umpishia wenda wehila no zina dawo naye. Mwando kantsi harumwa zela tabu wofumbariya dawo ne makatiliano. Na pvane mana rilo pvanu ndani ezi mhundrao ni iho, sha unu rilio unu ngiyo mahakama bainge wanu wamba o makafiri, sha ngwaona comportement ya maisilamu. Wao wamba ngwao maisilamu iho ngwaona comportement ya makafiri. Heureusement, Yesu nge kado angalia amali hau surwa ya. Sha yo hangalia omuo wa mwanadamu. Kaifa, namnadje docteur, wamba wende wasoma dini, uonao roho za wana zoto, uona watsuparo renga micro, walaani, waonesa ukana, بأي ذنب قتلوا هؤلاء الشباب. Ewanu wafanya madhambi yawo. Namnadje bo wababa, mwarendeha wandru wa uka mtsolendo hama magoma ngamtsuko upvehwa lelo ngamwandzo suluhu ngamwandzo djao. Mbaba ndomi yahimiliya asali, yahimiliya habari, hau mdzadze yahimiliya habari yamwambiya ukana, wababa ngarandzo ridjuwe yari uliliyo wana, ba wewe ulondele jeshi, wewe ulondele zinu izo zontsi pia. Pvo nganyi na ndzaya, ngamulwa wao, nganyi wawade, sha mdru litsena nganyi wanafiki, wapvamuo, wadhalilifu. فاستخف قومه. Hamdharauni, hamsijinini, mrudi tsena, ngamumtwayo, watwao. Izo aya za Qur'ani ziwelezao, إن فرعون. Firauna wakati waikayao, handjiya wa Misiri kufanya izo yandzao, hawateresa, hawatapanya. Sha, watsona uso, watsona dingo, warudi wa mdungu. Izo ndeza hundra e notabilité ya Komori, eza ule mafundi wa Komori. Emafahadhali, emakatili, owetsi, emadhwalimu ya muuliliyani, ya mfungiyani, ya hiba ze mali, watsona madji, watsona mwenje. Ndudi ngamdjo mwapishiye ze djuma ondjiyo midjini hanyu mwapishiya muhila. Halafu na mndru wamba fari, mndru wamba sima labda. Ngapvo matsona minyo ndwindji. Hauka kabara rilo mndru wamba kamkozo tele yo mtsidjo kafanya mnashani. Sha mndru kamba ila pare wana nyo wasawa twarariye. أفلا تعقلون. Mnyezi Mungu haziredjeza mara zindji, uka iwe nkamtsina akili. Yawe ndo tuka uziya djo mndru ya muuliliyani warudi mwamparo midjini hanyu kamtsozi. Riziono Ikoni, riziono Mitsamihuli, riziono Ewashili, riziono midji hanyu yontsi pia. Apvasa, owadzadze hanyu, no wanashe hanyu, no wana hanyu. Wende wanyamiziwa, wakontsini mwezi amri zahe mnadaba. Wikayao, yeka djisa, au mnasaramba. Na Mongoli. Au kaika bodo mangaliya, mihono, eze ngalo rohe aja. Ezi ndiya tsaso mihono, ni mikunku, ne maindini, ne machala. Tsidja ukwezi. Kotsona mna bwete, eka urongo wangu tsona mali adjidjitsi. Ate makafiri, mwalisikini, aora nanyi wa Komori, bo wababa, bo watate. Emakafiri, bo wambiye le kafiri la Assoumani Azali, uka ntsobo mzee. Wano contrôle visite ya, one ze ndrongoo zaho pia, santé yaho ketsi ndjema. Enda rese vote. Amba vote ishiya. Sha utrende wewe. Enda zunguliya kanga mwendo mimi. Kasha pila mangu weho. Atsu hamba ya ende abare amba ende na madji. Eka ngapvo mwana wendo ya wode mwana hangu. E mwana ho ya paro. Aka uziswa masuala. Eba ndo weze tabu zilo Komori, katsudjuwa ngwa boye. Eba ndo tsuka utowe mashaka yaliyo Komori, katsudjuwa ngwa boye. Wapara mbaba wamba, wengi amada wewe wa mehonde wasome ndo ndo mwenye na kati Maroko. Owenyewe ni kweli wamba, bo. Owenyewe ina waraki wale wamtsahe mbali koli ya privé yo wamtiye, ila kautwa arumba institut ya Marekani. Owe kebo wa Komori ngaridjo mwambiani za kweli bo wale iho esha wakili kama Elena Ngoma, Djamadjini. Basi ye mwana wa Azali yakara udja pvanu. Hadja uziswa masuala yao o wazungu wamba. Mbaba hete lela unu. Kwa ikasina ndrongo yazidjuwa o. Ela sa ibnu mbraki udjo uprotéger bo. Eke mlimu ngodjuwa izo yarenda. Azali ngudjo uka hamuwa ni mfumo wa Komori. Ngudjo uka nganyisirewe. Ngudjo uka kamtsina lapitali kamtsina madji. Ngudjo uka mhibiani. Yeye kuzidjuwa ye maniya ya babu baki, hauka ngudjo kana ye dola wa pvanu, kana upardonner Komori. Hauka owenyi Faiswali, owenyi Mutwi, owenyi Amada Kazo, owenyi Salimu, owenyi Fahari, owenyi Aimani, owenyi wao wontsi piya. Walidjo umroshe ya ina lidjo mparisa we mtoto. Yele maniya zeli ya tsantsaro, owe bo matwi, mabao, owe wandru kwa mbiana wa émergence. Aweke, e makati rilo nayo yanu. Wazungu makafiri, wamba mbaba hari no sama tiko tshomba ile bala Azali. Shansi ula enda amba, non, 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 non. Apvo Azali yende Mwali, ngeno udjukumu wo sha, wakati raka uro mpira, mdru djo ukoza ha, tilo pompe magique, eze ndrozo zitaka zikaye. Enda hina arongowe wentsu wapvili, kamdjaona habari. Juzi yaka udjidjusa djele, djele djini ye djiburiza. Etso ana ruka mdesha uka atwaruma, amfiyo hapve ha Maroc, kwende ana uswanyo. Izo ndeza una mbaba ha. Emetsera kwa magali ya wa Hassan Deng, awadjabe ze secret professionnel za médical. Azamba yokana ola ongena cocktail ya mwane shiwi ya djana. Wamtika mba hafu. Azali kutsoka kana ushindo teni hata 2030. Sha ngwandzo ya hentsi mwana. Onge usiku wa djana, Mohamed Shafi wa Ben Sharafa amwambiyani ndrongo ya ukana pvwasinywa mikataba ne raisi wa Afrique du Sud, ne wa Shini, na Farantsa, wao wakauyelewana wontsi piya, wawakili baadhwi za ntsi, ya uka Azali hambwa yatsende, ha ntsi ya ngumenyo o uso wahe Afrika, hauka ye Afrika, watsukofanya makudeta, sha kapvatsi raisi uvotiwa. Wandisa randzi Ousmane Sonko. E raisi yatsuvotiwa ufanya za lazimu hakuu, uwo Ibrahima Traoré. Na mukabe kotse mle djana ole ba wele mdru ita unguru mondo. Eka mdada bara mwendelea wakati hu wakana. Fungu dzima harumwa mafungu djana yahe, e yalone motro na ridjwa ba keshi kuruje kumweza shongo. Awinge watukufu. Djana, ramilo ze habari izo. Ya ukana wana Azali asinye sha katsandza yambiye wandru, nde mana yandza hata pvale haraka haraka pvanu, ende yambe almuradi pvanu rilamba mars 2026 ngamdjoenda zangu, sha wakomori waisa waelewana piya wanikubali ya uka ngamdjo uhantsi mwana. Enkilishi hawo ya uka zila na lilo lizo zinu, waisa wadja ma Amerike ngwao ukanda yani bo majeshi ya hele ilale, bo Takifini, bo Usufa Ijihadi, bo Kamali, bo majeshi waikayao, nganyi ne ntsi yo, nganyi hama mabwetse mkantsi basi, e mwana wa Azali nguru mwentsi, apvo wo ndo ulo, shefu wa hanyu na nyika mtsu, wo mna secrétaire. Sha nde pvakana matwi, harudi hende kusheretse na hata majeshi wa udo mpirili yao na nyika nyi yao. Aho ngari mwambiyao ni walioka. Azali kutsoka ibidi, au plus tard, mars yeleza. Eka wadjo udjiri mahadisi, djapvo kahamba e mwana ho ikatsina e compétence ya ujerenti. Katsudjuwa e namna ya tsuka ute amani dje, katsudjuwa e namna yahe économie, katsudjuwa e namna yahe diplomatie, katsina ndrongo yazidjuwa ho. Sha na habari zo msiwono, tsimwambia kasina mamile pvanu, o siku ya usisi woka, e bo wono dje, hari alama ya mkuu wa nema ingu, kasina raisi mwema bahe ya mweni wa Africaine, kapvatsuka ulo dja imile tire dje ipvanu. Iso ndo piya tsukana akili ya mbele kwa maniso. Apvo, iyo dalili ya ukana, ngamdjo ule shambani bo wa Komori, eke madjamia wadjaza, wako ntswa mine keni adja iyo ulo na akili kudjo dja iyo tsena. Bale ke kutso ya dja oyo mkuriye ni ze talile kamfu pia. Hauka ye mahala Azali ya mbaliya ni pvanu pia. Owidjo wani kamno kana ngoba na 2030. Hauka mndru yenshe kenge na madji na mwenje na izo zontsi pvanu kamtsinifu. Hauka nimwambia wani pvanu pia ukana. Eze promesse mwarinikazo. Eza ukasiyo za uka msema bareni. Eza ukasiyo za uka mumre hitswa, au mware hitswa. Pia zidjipozi. Kamtsandza mwambilwe na nyinyi, ngasi pvanu ngasina maha minane. Ngasi djuwa udja pvanu radja rashitaki. Rikana mali radjoka ritsaha wazungu unu wadja wampasha itswa. Mwamba rivereni banga mwandzo mfanye, o ulemengu pia wadjoka ibwana weka twandziwo. Eze mali zidja, kamtsina ndrongo mwazifanya. Nuni nikausha kampita zao. Ngapvo matshi ya towe leo. Yoka, pvanu ze mali izo ridjoka rirumia hunu. Sha rimwereyani. Karidjamba mtobule mizinga. Sha mwamba ngamtopasha magari mpvire msihe. Sha eka ngamwandzo mwende Masingani yembo ngane lesa ndati. Nyuka manga nyina hélicoptère. Haina mdji kartsumo mwonani pvanu. Wanu wasi kazi bukunga ni mwona uninyo tipi. Sha eka mpasa ne mwana ya hatru nyi mfao, mwangamiyao, kapvatsi ubuje. Sha kutaba mwana mpe mapesa djeru wadjiri mabisi. Eba nyilo pasha ngalawe kinga mwenda wa hamahame na washini. Nyi upasha magari ya wanga yo honyo tipi. Apvo ngapvandzi mrabu wani, eka ngapvo mrao ni tsidasi. Ngaruhambiyao, wa bizoefu, ya uka uri hada ya ukaba, esa fara lelo ngamdjo kapvatsina. Ngaruhambiyao bo Mwinyi Baraka uka uri hada ya, ba hamba yo udjo hura ro udjo henda. Ngaruhambiyao bo Docteur Salim, uka uri hada ya. Ngaruhambiyao bo Kiki, ngaruhambiyao ni notsi piya ya uka mhada ya wa Komori, ezo ndrongo mwazamba, kamtsina taziba mwatsi ste. Eka wa utsidjo kwezi. Hauka nimwambia nina mwenga riyali yo mumpasha itswa, nitsahe mndru ya rirume ntsi yahatru, mana ngamwenda harumwa voti, ba kamna ukireke mboha. Razida ngodo recheza daima ya uka e peuple kwatsukubali wa sapareni. E peuple wadjo fanya bora zire, ketsi loka, mana ngamwenda harumwa voti. Apvo, o wadzadze hatru, wababa hatru wadja wamvotini, harumwa wandru wendza akili, apvo wandru préparé, eka riwo wangaridjoka watakeje. Tsidja watukufu. Sha kayiri bahi. Sha pvo tsi ndani basi, ngapvo wala wamba, karitsona harumwa voti rende ramnike. Wo uzisi wange mkalifanyao, karitso uziziya. Wala la wasiuha piya. Halafu ila ila harumwa media, ntsamini wola, ntsamini wola, ntsamini wola. Sisi le nitso mwaminini nyontsi piya ba mrihadaya. Tsidja ukwazi watukufu. Mrihadaya mritsitsi twamaya. Apvo ngapvo Mwinyi Baraka. Ngawe na parti yaho, waina wakati watsumo vaveri wadja ukantsi na wena yao. Docteur Salim, e parti yaho, ye parti kuu yahe Komori. Nganyi raisi wahanyu are wafungwa, nganyi na gouverneur are wafungwa, mriko titsanu mboha. Na mtsangaze le botsi lahanyu lilo. Haina mndru yakale pesa mkozirwa tsisha parti kuu yahe ntsi. Nganyi siwi meko, au siwi madjana. Kapvatsi ushinda babu hau madjana mararu, waso pareni madjona, ke Komori piya tsuku gani. Zona mwinyi kama za Sambi. Sambi yo mahala uliyo ngawana mapesa, e famille yangu ngiyo na mapesa ba. Ambiya wandru wa débloquer wahutowe, bale kama zo ufeya, bo ba waze mali zao, jezi mlano wandru watsi. Maisha rakani sori towa, inde mana rirongowa pvanu. Débloquer utsaila aina twabili tola bakana, wona djandza yende dola, wona djandza petwa dola na mkoti wonu. Wandru we mana rangabiya wandru wa bo Sambi. Oko ndo rere inu usiya mshenzi wa yulo pvanu, we yanga hafu, rikamba hafu. Una mana mkoti Azali baka mwamini. Utsauli masheya, Maître Mahamoud adja votiwa, kapvatsi yashinda yafanya ndrongo. Utsauli masheya, Docteur Salimu, adjaka kushindwa katsina ndrongo yafanya. Utsirivumule mndru tsena, lale pvanu uliyoke mawe na ndazi djilibere wewe. Utsirivumule mndru tsena. Baisho rakanisho ritowa, rifanya mafoto ya hanyu, rifanya listi za hanyu, rende Genève, rende Bruxelles. Eka ushiya mana banganu baba, tsinenda République, odo ado ambo mnyanyi. Ndiwa sese déplacement rasifanya pvanu, ndiwa sese mali rasiwe. Na wake ala wilaya Appel de Paris inu surtout harumwa wandru wana wana inu Appel de Paris inu na wadoka adabu. Wandru mwaona wa pvanu, wandru kwatsina watsufanya. Wandru wadjiliwa se mali zahao, rina fiziwa, rina mwanifuwa, rendo bolo teli, rendo bolo. Malani yontsi piya rende ya sibabu de mbwana yi. Amwenge, ima opoza mlo Komori. Nanyi mlo hunu. Eke mwana Azali are eke wodo uweze, wodo ufenya wahanu. Amwenge shewa baba wa Komori, djana wale wale kwa wahimisiwa, ani de notabilité, de notabilité. Mtsidailie ntsi, na mtsidailie mada na mila ya hanyu. Ada yo ufanyiliwa mahana mesi na mifumo. Mnaramu weyi haifanya harumwa dakika ese 15. Oba subuhi, ese kazu zi jusi oba zona mtebanga rodo mtsuji, eya fondo yi, Azali hao. Katapa na mdji. Ni mdodwa ni kwa rali 15, waregeze mikro, rikubali ada, rikubali ada. Pvanu Azali ba ika mtsudjuwa ukaya iyo yo hadisiwa mapao na mitsambi iyo na makatsa na tswashe na izo zontsi pia. Mfanye ziada zanyu hata mduhaye. Yeye kitsotso mparani harumwa dakika 10. Ende yamnike ni landa na mapapa imle yamnike ni djeze na wili mwendeze nje mdwaba. Ngari la condition ya daya. Mnatiri daili yentsi yahatru na mtsaji daili ibada hanu. Aba hatola djana kama mna kupe dafa ya mna djuba ntsudjuwa ila ya zima nda hupvya ukawa mtsu wa mine kila djoturu kuya uleria ya watu hula ukawa ya fata. Halafu kama mwambia wani pvanu ya ukana, nyi wazee mapashiya mabaka mtso hunu, loleze carnet d'adresse, mdjulwao, mdjuwao shizungu, na nyi wanazidjana, le Facebook pvanu mtsungo usuku hane mafitsi. Na mshobe badani hanyu ndo warongowao, ndo warumao ze ntsi. Hau mdafe mlale, djalike pvanu mahamina nde ripveze mali zatru. Ya ule mndru ya mpasha itwa mdjo mwambia pvesha liyange ibidiyo shao, nge ibidiyo shao. Pvawasa wende walale wado mangwani ndo tournante. Sha ntsu amine kawa Mwali ngwadjo ufanya. Oupvwete wa Ngazidja no Wandzuwani wa ufanya. Ngari kontao harumwa nyi bo Mwali. Neka kweli ngamwandzo wende harumwa tournante ba ngari zishiyao. Bahi nge video zero koza ndisera tile ya pvasa. Tsidja ukwezi. Razile ya pvasa inu ene rada inu. Bo Mwali mashusha ama watwani. Mtsifanyao upvwete. Wafanywa no Wandzuwani ya uka. Namtuliliye, namtuliliye, ba ngapvo ubu wa mwari, ubu wa mwari, wo tsuka uvu. Karitsaona, karitsaha ubu, karitsaha chai. Karatso wandru wasoma barani. Hari ubu wa mrama, ubu wa mrama, hata basi walala wasiuha, wa mruna ubu ubu, urende hala glasi. Apvo namtsuhe. Wa baba, wa mila nantsi mdaye, mila hanyu wa irangani. Wa maulama umaba izo mwasoma, hauna ziku ya bakwa ilimu ya mnikaniyo. Hauka msomo, mdje msomese. Namsomese izo mwasoma. Mtsitsaze ba haina mndru yasoma ndrongo yatsuzamba. Weyo ulaaniwa. كاتم العلم يلعنه كل شيء. Eba namtsosubuti mwambia Azali ya uka ze ndrongo zifanya uzinu, hata Firauna kadjasubuti yazifanya hindri. Eba namtsomwambia ukana, ikamba rike miadi mbiti mizindji. Eba namtsomwambia ukana, وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. Sha, eya tsomwambia ndo pvoko, eya tsomwambia Abdul Hakimu. Ngubaleze mieke Azali heda nikuwa. Rali kume hari kese rali nani dazi ye hayo, kodwa mdini bo mongoni wa aéroport, yabo unikwa hindri ya mnike. Fatiha ala nabi wa ali, wamba he Fatiha bala, ini mrarengeri ali anda ule mbase, ne kwere, ne hali. Epe, amba chia mkwezo. E uchokoshele za Azali bo, wani haji, wa Docteur Abdul Hakim. Wa maulama wa ba wa Komori, chatile mle mweza shonga ulo huwa wa bashirafidi. Tsi ndo mwendje, tsi nde madji, tsi nde ze pare yaziona oharumwa entsi inu. Osolelele himilele pvahanu litsona ndrongo lafanya entsi yaho. Pvanu bashirafidi bese pvanu ufwero. Usoni kwa robo kume basi udiwase. Emabani ya udo harumwa osentsi bo bashirafidi. Emabani ya udo harumwa osentsi. Ukahunu wamba kotowa darasa hata usiku mona ndo udungu Azali, usiku waka urongowa. Kairi mdafanya, wakabeli utendeliya mdaba wangu, usifaiteni, mi ngamdjo mpata itswa. Ina twamia dazi lisila mtu. Sha Mnyezi Mungu ambenuwani pia wanafiki, sha shonga. Mnyezi Mungu ambenuwani ukanyi wanafiki. Sha miadi ya tuna sinani, Azali ngudjwenda zahe, bako yakana vuya tswenda zahe. Ngudjwenda zahe. Yo ndo wakati ye rendez-vous ya hatru ndasi nanyi ngiyo Komori. Hauka ze mali zatru ndo uka zende, ze nvu zatru zende, wakati watru wendo, wadzadze watru wanu, wanashe hatru, maziku wangu wanu pia. Mashana ya kabili ngasi pvanu. Ndo usiku wa baada kazi ya ulawa ngami pvanu hata leo. Le 9 décembre 2018, kasi 2025 ya basi, kasi pvanu ngartsuko wana na usibuha na uzo zontsi pia. Ngamdjo ndo waone ya wanu, sha wanu, wanu ndo wakairi Mnyezi Mungu nde yazamba, wo tsi ndo mi tsi ndo hamba wakati tsukumbuwa wo. Wo Mnyezi Mungu nde hamba uka. Eni alala ulemba tse ubaleze miye dunge maele, wakati sawa ne yatru waniliyo ntsi yahe ne ubinadamu na waniliya o waniliyo. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدين. Epvanu yitsora mkamia ramba pesa ba ngamdjo ka usisa wandru pareni. Elera ila wiyo ba kamtsina na wini, ngamwandzo mwatshiri magari, mera mapesa mli. Mna inu kwatsora bari trailo, ewe mtshedjida matsi trailo, seba nyanyo rafiki nyontsi pia. Amweke mrasi djebana, haula. Rasi djebana tshamba nguliko leso, yahe bwana inu. Amimi, na mina wazade wanu, no watukufu wanu pia. Usiku na baza, likana uswaliza la Courneuve. Hata sita ngoli yaswalize, karidja djihundra pvanu, ridjihundru la Courneuve sontsi pia. Mziono, kwezi watukufu. Nyinyi, haina usiku mwarinika promesse, kamtsina ndrongoo mzifanyao. Halafu nimwambiani ya ukana, ngena mtsoda za mfe, djo wa hafa, au na mwalale djo walala za mwanisani mwaliambia. Sha ngamdjo mkentsi tsena mdori tatu. Ndja huduri mwanisani. Limduku na ina mara wakaya. Eba none nasi wacha yo mtsontso wa maone hidi mahadisi na nyinao. Mwananyasi Twahir Komori. Ngamtsoka we mndru ya mbani. Eka nyi mlada nyinaye, mtsoka mwana mababa Twahir utatu. Kwa ubala rali kumbe uri nikazira limbidi, mpaka nazo timizi zila ndokora mwambia. Shamraza mtaba, wawatau, watau, na wata yote na mndru mwambia na pashe mtaba, ukartsuna na bwana. Aweke, eka mndru unafiki, mndru mzia. Shamraza mtaba, wala watu ya sibe, unafiki. Ndada bokana, ana mseba kamenya bwana. Wamenye wadada wanu watoze mali zawo. Wamenye wadada wanu watoze mali na kumbili. Wamenye wadada wanu wadena seo zidjiriyo. Nyinyi mwaona kamkubali yawo, kamkonsiyo mli pvatsima, msini pvatsima. Ndo pia tukawona Azali ya rume ze ngoma zapvira. Juzi yahe. E fête ya husu ye 50 ans ya indépendance. Ukwenda pia wala wale vina wafira tsi waruvu watsoka djuma uzina pvanu. Watsubuha mndru pvale ya sekwa tabwe au ya rudja mndru pvanu. Leo ya tunaza pia ndrongo ya kikazi fanya walo sukuni. Sha Mwenyezi Mungu ambeluani pia ukanyi wanafiki. Keka mwandzo mapesa nyi mdjilejeza hata mkama ndrongo za siromu. Ni mapesa yadja. Ena mdje. Ndasi neli ni kadhurwa. Emana masoro de ukanya ni soro umehiji. Kamna wana hiji. Wandru sha 2030, babo ngapvo wana mabwete, wenda wamba, ngarende radji prépare hata 2030, djeri la mwereni la mshindi. Ilo ndapvo udjuka mwamini nitse na ruma voti. Ilo ndapvo udjuka mwamini na ruma voti. Apvo nge apvo Tanzania mwambieni pvanu yokana. Ula msheshele wenda warondolwa uka ngarifanya o renouveau, warudi wangana mtambo wenda wenda ufano wenyi mpaka ridjeza weyana madjindu ilala. Djaye, o sekuru. Djunaide o sekuru, aredjeza wana wezi, ula msheshele wa mwana mwelezani ba. Iza ndrongo ngizo ndziro, nasi karitsu mwonani ukanyi wandru mdo na kiti. Apvo wana msheshele wa dola unikwe mvinyo ne ziwi zile wana wamba o génération 10 000 francs. Wa mwana mwende na matshi ba ngaritsaho wandru mkaya wadjo subiti wa mirongo. Mtsindzo wa twamaya ra nyiro wa mzayani. Apvo nge bo wa Komori, bo wa baba, bo wadzadze, Mwenyezi Mungu ngummononi, o unafiki mufanyao, mupiha no zina, sha, bwana ya masikini, oyi wano Mngu waye, eka Azali, kamdjadjuwa masoma bareni, udjo faha uwade, au yafe ha accident, au yahundre mndru yampweshe hitswa, eza adju siri mwonaoni iho Komori, etwamaya ngiyo ntsashi. Eza bwana wa Komori. Ekele bibondanyi, basi yawe nkoreshe tsoka pamba. Salamtukum jamia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaba, marhaba, marhaba. Ridjibi wa rishi ya nono, nono, nono. E hutuba ya hweka uyi. Ibelele ya nono, nono. Re mabambare, re wadunga wontsi pia. Uziwonesa nono, nono. Haizo, ngarendelea ho kai barnamaji yone. Oh, ngapvo wontsi ka mwandzo watowe ze témoignages zahawo. Uliho nizo wazienshi, uliho nizo wazishiya. Wenge ngaridjo para mze watru Job, yadje yarenge e micro yinu harumwa dakika ntsashi. Assalamu alaikum. Ntsina ndrongo zindji za huzisa bo wa Komori. Apvanu mhalalisha owidzi, owedzi wake wongwana, wake wandru wa kweli, na ndo ukale lo bo wa Komori, ma notable, kani mabironi. Ni paro Abdou Mohamed Twabib, Ibembeni. Na mwene mwauzise famiyi ya Nzaya. Ni wa Twabib wa mfaume, na mbaya mfaume. Na wotsu mfaume wa widzi. Sha wo mfaume wa jahazi pelwa. Na mwandzoni mwene ze Azali. Eba lelo, robe Mkomori, umano na Mkomori kwa Azali. Ye suluhu wandzo wifanye réconciliation nationale. Wa emprisonné e ma leader wa Anjouan. Wa emprisonné e ma leader wa Ngazidja wa Azali. Amreshelezi izo tarehi. Est-ce que wakati Mandela yafanya 27 ans en prison, yalegeziwa ne ma blancs, est-ce que Mandela harantsi ba prison, o prison ba Azali? Eba nu mwiti ha mandawe, korengo ntsi, ha nvu, o Wakomori tsi bo wopara, wahamba ukaya na djerfa ne suluhu ligoni, karazi witsi le sherishi ba Azali, wendza ho baka wenu husi, manu buka mafakanantsi, mroma na mrishiso, ye, o wana hangu, ba Azali, shaka wenu husi ya hentsi. Rangu waheya, maha 15, waruma entsi ya Komori. Parce que hamwe maha 50 indépendance, wene mndru waruma maha mindji wa Azali. Ebe lelo, worizisha e mwana haho, we umrizisha na ndrwingi. Ko mndru ufanya ndrongo ndjema, mndru amba e mwana hangu ani mndru afanye continuité. Leo Azali, e misindji yafanyiwa ni Zambie pia, basi ukasi hunu sha karona wezo Zambie yafanya. Nane le shirika la ulozi laka wadju, uranganya, urengeze pato huzu, ulufi huli. Womsaidiye, unikwa ministère de l'Agriculture, uhulu mashini, rende huinike mwana nyungo, nguyadiriswe mbule. Wanu bari mwana woni se mfanya wabo msaidiye. Na sikari mwambia mkasi wenye ntsi nga dore dei. Ni wabushi nga mdore te muhanyu. Leo ngaruko wa waswa Komori. Parce que ze damu zatru si, wabaya hatru wa Wangazidja, wa Mwali, wa Ndzuwani. Nyinyi, wo pvenu, wo uzalwa Bushini. Msaidiye, uzalwa Bushini. Ebe ke, ngarimwambiao nukaya, un jour, ngaridjo réveiller, nasi ngatso mtruwa na harumwa entsi yahatru, na wallahi, wa msaidiye. Tsono woni si wari, ari ndilo nje mbule. Enda mimi sile tando lo hanyu. Izo wafanya, ndizo rafanya, wa msaidiye. Hanyu ntsi pia, ngaridjo kantsi bangweni reshelezani, izo mwafanya. Ebe nge, mtsuka mle, mana, ena mkoza tabaruku, sha ngani mwambiyo nukaya, un jour ngaridjo renge ntsi yahatru msaidiye. Wetsi mbule, wetsi mngazidja, wetsi mkomori msaidiye. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaba. Marhaba, marhaba, rishiya ye hotuba ikao ndo waitowa. Haizo kwezi watukufu, ngarendeleo ne barnamaji yahatru. Sha nga mweshelezi. Naam, marhaba. Ngarushiliyao. Ngarushiliyao, technicien. Rizambe usoni mwa Mungu. Marhaba. Ridjibiwa wanu tukaya ngasi harumwa furaha. Hauka uliwe ntsi yahatru irengwa ni wandru walaanifu. Ladhibariki harumwa msiba sha. Karina tsotwariki harumwa msiba hata ntiri lawe dunia. Ebe nge, haizo, rimwambia nukaya, barnamaji yahatru siku ya leo ngiyo nyindji halisi halisi. Haukaya nga hotuba zindji zifanyao témoignage zindji uliho neze twabia mbili za Azali Assoumani. Yo nde mana ikao wakati la uwo, ngaridjo para mdzima mengoni mwa wananyasi ikao si ukana sina ye pvanu, unu Place de la République, ile la ile haki yahe owa Komori, ya henda msafara ho Komori, eheli ikao ndo yarengesheha, eheli ze twabia yaziparisa oharimwa entsi ya Komori, ikao ngaridjo hesheleziza owandru ikao ndo walio iho, sha yeye waye, ndedjo djaya washelezize, eheli ikao ndo ze ndrongoo zilio, watsulishiye. Ngaridjo mpara mwananyasi Twahir, ndjo djarenge micro yinu, yaonese izo ikao ndizo yaona. Marhaba. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Mwambie Fara coupe téléphone. Apvo mwelewa ye gravité yahe ze ndrongoo zilindao sontsi pia, si wandru wahe diaspora kara suivi harumwa ye aéroport Prince Said Ibrahim. Eka mndru hasi wontsi, ze ndrongoo za handani udjo uona, ngodjo ondra emna tapi ye mtiti, wandru wakantsi emna sali hadjaza. Hosana uparise upvalo ze kodi. Iyo ngofanyo mshangao parcours de combattant, haimwango wazungu. Iyo bahati eka utsuone kodi yahawo. Namna pvokao, heni wandzo mndru warenge ze valizi zahahe, yenza, ze valizi zahaho, yenza he, pvatsina mkundi wontsi, sha Mnyezi Mngu waye. Basi, mimi hosa pvontsi iho, tsiwono apvo, tsiwaswili 14 heures, tsika haswili Ntsudjini à 17 heures 30. Tumo wana utungu, hotera ino. Tsi basi, ye ntswabile famiyi yahangu direct idja, mdrumshe no wana, wadungu wa viara kwa wali Kenya Airways, hosa pvontsi, kwadjona kone ngandzi, e ngandzi, pvapviri ntsu ntsanu, wana hangu kwadjaka ukwiru roho ndani. Apvo tsi ndo wanangu bani, sha tsika handza niwonese ukaya wandru wontsi pia, heni mndru ngurongoa Kenya Airways, na inu wandru warengao par défaut, je dis bien par défaut, e maana inu ambao Ethiopian Airlines, keno shinde dale maabiria ya Wakomori wontsi. Sha eka kutsina place harumwa ye Ethiopian Airlines, Ndawo nde mara wakati wondo watsahe irongwao Kenya Airways. Halafu kutsuona ze kodi. Wo shitabu hata imagine mwananyasi wa Shindzuani. Wa Shindzuani. Yarenga e vol iyo. Yadja yahundroka kapvatsi kodi. Yatsu, kuna pvala kabidi yarenga avion yende Ndzuani. Wondo hadjiri passion. Halala harimwa mfumo wa kamili. Hata djoka hundra ze kodi. Apvo ze vacances zahahe zipviro ndziani zontsi pia. Wo utungu wa Komori waonao. Wo utungu e diaspora riwonao. Kapvatsi mwanadamu yaumbwa ha uwongo wa kibinadamu, yadjo subuti yafanye ze ndrongoo rifanyiwao sisi diaspora. Yo nde mana kukao ngana mokaya, ze ndrongoo zinu binafsi, tsendo harimwa inu ambao, Facebook FM, tsiziwonesa ratibu mwanama, uka ze ndrongoo zinu rirumilwao entsi yatru. Ewa nge, kapvatsi mndru djo ramiya katsina siwa hawasi. Nyinyi wananyasi wa diaspora mlodjo, nganelewa ukaya. Hususwani eka nyi wandru wa mwandzo haki, ani, ye daula ya haki, état de droit. Hama ndapvi, apvo nganyina uhara. Sha uhara unu na ufe, msubuti mshemeze ba yo nde haki yahatru, yo ukaya pvanu wontsi wao ndo wana hatru. Wana hatru maudu, wana ukiri wadja Komori. Wadjo hambwa ukaya, andjo kaukana t-shirt ndzima. Harimwa, pardon, harimwa mfumo, ngatumisizwa wo wana. Nga wananyasi wa Ndzuwani wadhulumishihao, wo mwalimu wadhulumishihao, ye vacances ke isao rangu ye datu ndo basi. Ewe nge, ze ndrongoo za kinyama riku rifanywa zinu. Djana be, samahani, haka urongowa, hapata hunu Farantsa nde hali iyo. Msudja djo Farantsa na ipvani wehenda. Mana si wasa rilelesha hunu, ngasina maha 20 Farantsa, kadja paro na ze ndrongoo roneswa Komori. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Eni undjuo kanduka bref, harumwa ze message zangu. Assalamu alaikum. Marahaba, sha usidiwaze, neke mshidi ya pili ndrondrondro. Hauka hahambia ukaya, mwahani, mwahani, rudji hudumu, ba, hata mwahani. Eka hwende ngodjo ishiya. Ngodjo ona, ngodjo ona gari ilo ndjema, na avion idjo ka ndjema, idjo ka bien servi, ngodjo haina na piste ikao, kaidja paro parihaniha. Epvo nge, izo hamba biani, harimwa interview yahahe. Epvo nge, kwezi watukufu wa Komori, mwananyasi hakandza riyeshelezeze, wa ima, eka kweli, ngamwandzo mwaniye haki yahatru, na mwende mwatsahe belo pvanu aliyo, umrema biha ukezo rangu wakati alolezi, hazamba, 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 hata leo, ndapvo yakahuta, yakaze pvahanu. Hayizo, ngarendeleo ni barnamaji yahatru, barnamaji ikao ngedjo hadisiwa wakati nda unu wo, e mwananyasi Abana, Abana ikao kutopvirilia pvo mbahi pvendza, ezihundrao, Komori kamili, sha makhsus, heli ikao ndo Azali Assoumani, yatamani, yarende, nayi, o wananyasi wa Ndzuwani. O wakati nilo nuwo unu, ngaharimwa taratibu, ya kutsaha yahumise, yahumise. Mese ngamweshelewa kamndru aniha nguo, kamndru hafua nguo, mndru tsaho yahumise. Mndru ikaza pvo dju wa dju, ili ihume haraka. Bahi, Ndzuwani, Abana ngudjo zamba ha uradjiha uka nguzi djo ndrondrondro, sha ngutsaho yahumise, emiro ya madji, ya utsongesa o Wandzuwani wo uromba madji wa hinwa. Epvo nge, wadundra mwenje, wo uniha, hasibabu ya ukaya, emadji Ndzuwani yo henda mwenje, ngudjo zionesa, heli kahondo yazi yashi. Marahaba, tafadhali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu, kabla ya hungia harumwa emada ya mro wa madji wa Dziya la Ndze Ndzuwani, ntso dja nirenge imada yahusu zi négociations za ndrabo, négociations za ndrabo. Azali Assoumani atsaha atiezo Komori. Watukufu, sisi wababa wandru, wekao wadjidjisao masuala. Allô, allô. Wandru wadjidjisao masuala. Amba ari mwiso urongolwa les assises, alaba wandru, wandru ikomba pvwasalia wakaende ha uaminifu ya utsamba watowe mafikira yao harumwa Komori halo itsokao, ahurenga na zifikira zakana marehemu Bazi, marehemu Said Hassan Said Hashim no marehemu wapvira pvapvo. Aja afanya dialogue ya ntrango, usijua halo yesia, assises, aja abuzidze sharia, amenye i Cour constitutionnelle, abuzidza i sharia, shatru asindzia shaki. akotsaha aomboze harumwa yezi ya ufisadi aliyo nayo. Dja dialogue ya ntrambo, ikao mba risijua yo, wantru wendao ndo wantru wahe, na wantru ikao mba wasijisika mbari, wantru walio kinyume na yezi, be risijua mba wao kazi kinyume na yezi, be wao wasenda waisaidia ufisadi wa Azali Assoumani. Pvanu risikia mbari yadja réconciliation. E pvanu réconciliation, ambari wantru udja watsahe suluhu, ne usijua mba kwazia uwa. Zimaiti kazazia. Risijua nyangu zimaiti ziulawao Komori, baina maraya na maraya, na wantru watolwao masumu, na zimaiti ikao mba zo matsale za pvenuha, ikao mba risijua amba ipara harumwa 500. Wantru wafa. Waulawa. Azali Assoumani, harumwa iziva zahe wantru ikao wengi wa siasa, hususwani Raisi mzamani Ahmed Abdallah Sambi, Gouverneur Salami, Bobosha, Retia na wadunga na wadunga ikao mba wapara indzadji ya mia harumwa ishiva sha Patsi Koki. Azali Assoumani risijua mba wantru wengi walio mwendze, asijia uhara, mwananyasi Twahiri pvala dja yeza zitabu ziparao wantru wa diaspora, ikao mba zibie zenda zeka hanyu na waingiao wazitambishiwa, basi ulio harumwa diaspora utisizo, sijua mba wantru wengi wa siasa, wala mwendze hunu, utisizo hidjirio, baadhwi ya wantru msijua mba mtru moja via jile, arapvolwa grâce, ne madza risijua mba kakula mtru ikao mba waye Azali mgracia, pvapvo wantru ikao mba wa salimu amri, na waye na wao wamnyamiliani wakubali zizo Azali Assoumani atsahao. Be nakotsaha nenyese mba watukufu wafikirio mbari réconciliation idjao, ini tsi réconciliation, be ini mpango wa ukamba akaze pvahanu, ni tournant, aimenye, aje na sharia sha shivia, ikao mba astaha, be umwanahe ajarenge yezi mauri ne yezi za shufaulu. Nasi risijua mba Azali Assoumani waye fikira haliyo ne pvapvo wo waye na mshe wahe na wanahe wabaki harumwa yezini, hata ntsifikiri ta wakati malakul mauti atsomdjiliao. Pvapvo wantru wafikirio amba mkini ini réconciliation tsena ratowe mafikira, na mwangalie mafikira yakafanywa harumwa za assises, amba yayo yarengwa yahentswa pvahanu mtru ngwakotsaha, akotsaha abudze deshani ila baki harumwa yezi. Wantru wadja harumwa i dialogue yaka mafikira yatolwa pia pvapvo, ayakaza pvahanu, akotsaha ajifanye zivote za ntrambo zahe, aendelee. Na huenyesa wadjeni hunu hususwani ne wa Farantsa na wa Marekani na wa zintsi za Europa, amba kusona risadisi wa mahadisi na pvale shidzani, ila tsi shidzani. Sipvenu hamba zimaiti zenda zezidi, na wantru wasenda waizidi wetulwa mashivani na wasalia waila mwendze. Pvapvo simia wantru ikao mba wasuwana zibwana zini wasilabihe, mana wawananyasi ikao mba wasika waindzisa masuala, amba basi tsifikiri djedje i négociation zinu, hari tsi dje réconciliation, kakula sawe para madzina ya ubuza, be risijua mba ufisadi wa Azali Assoumani kwa ubuza kulera, ne waye waye, na zitongo zahe ndo uyoyo, ndo uzozo, na ufisadi wahe ndo wowo, na hutia wantru magobani ndo wowo, na uwitsi wahe ndo wowo, na humenya zimali za sirikali zo matsa katsozia, waye atsolunga, atsolunga, wapvo atsolunga mana kasina ndzia, yangina katsileyo. Apvo, wode upande wa uhusu, upande ika, upande nakotsaha nurongowe wa, yaani, mkabala wa i hari réconciliation ya ntrambo. Na wami tsifikiri mba, na Mohamed Bacar, na wantru wa Mohamed Bacar, ka watsongia harumwa mpango unu, tsimdungishiye Sarkozy, tsimdungishiye Mahmoud Salim Wafi, tsimdungishiye Mustadran, tsiwadungishiye wantru weko mbari, wakorongoa mbari, wao ndo wadafu Ndzuwani, wakati ule waka harumwa kutruzi wao, wao ndo wakorongoa amba Wangazidja kadha, Wangazidja kadha, Wangazidja kadha, tsidjo harumwa wao pvo mwandzani wa ya Sarkozy urongolwa Siraji Swalihi, akoka Marseille, oda kabua harumwa page Facebook hakolidza Wangazidja, ayirongoa amba ri tsi domination Ngazidja ye, mdjuwa za para shuku Komori, mwandzani wahe Sarkozy, amvingi andali shaula shimoja, pvwamoja na Azali, arongoa amba Azali mtru mwema, naye karitsidjuwa amba kapvwasi mkutruzi mlipva harumwa Komori katsili Azali Assoumani. Waye Siraji una kolidza Ngazidja, anana mpara Azali, amfanya mwandzani, na pvapvo harumwa mwandzani wahe Sarkozy akamfikiri amba ratso para poste. Pvahanu, abaki pvanu, alindria, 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 koka ivola tu, mwana shampa wa pesa, ile, aile izintru, aende ile ifanya na zitwabia zahe, komba, zizo madza, Ndzuwani tsidjilo hana, tsiyo isi yamba wendru wantru wakandranwa ikafe na Nurdin Mdiladji, ta nyawetso wamkaza pvahanu. Pvapvo aserekia Marseille, sambia Wandzuwani walio Marseille na Komori walio Marseille, mtahadhari, be Siraji Swalihi tu aserekea. Aenda ndafanya hazi na Azali, asidja aja mwambieni ba asidja harumwa opposition ya ntambo, na mfahamu msena mwana wa kafe na waye, msona za mpara Nurdin Mdiladji. Na mtahadhari asenanda ayi, azoreke pvanu basilidza Wangazidja, na waye nda ndafanya hazi na Azali Assoumani, ikomba wodo séparatiste, libre wa Komori. Pvapvo yo tsidjo mba ifursa nge mada ya pvili yahusu iroho mbovu ya Azali Assoumani ne Ndzuwani. Ramorongoa amba Azali Assoumani unu kapvendze Ndzuwani, ramorongoa amba Azali Assoumani unu séparatiste, wasi zo karizirongoa ha bwabwabwa. Be, tsimbani mfano, hahwandisa mahadisi yahe. Ritsidjuwa amba Azali Assoumani unde mtru aja indrimu na indimu. Harumwa wakati wa yezi kale ya marehemu Abbas Yusuf na marehemu Tadjidine Ben Said Massoud, wakati wako panga i coup d'État, wakati wakotia wantru wenda ka, mbele ya zi groupe za kwenda ze para wantru Moroni ne midji mbali na mbali, waidzisa wantru warongoa ndrimu, au ndimu, mtairongoa ndrimu, pvapvo wawe Ndzuwani, usitamisho mtairongoa ndimu, pvapvo tsidjuwa, pvapvo ya djabo rishwa mbonu, yo nde séparatisme wa handrahe. Séparatisme wa pvili wahe, akaba Etisalat na Belu, na baadhwi ma conseillers wa Ngazidja. Be pvala kadalamba pvuka Ndzuwani kaka mbali, mbele zao Azali ayirongoa ne hakikishiha amba Wandzuwani wale sawa na magunia mpu. Yaani, arenge Wandzuwani afanyisa uri mpu, mpu na zikauli zo Azali Assoumani azirongoa, na Mndzuwani wazikia amba Wandzuwani yali magunia mpu. Ya raru yo mwihakikisha tsena, Azali Assoumani aka harumwa trengwe wakati Anisi Shamsidine aka gouverneur, anda mrema zipompe, ile kako mrema dia Anisi, be ile ako tsaha, atezesha ndo Wandzuwani wadjau, be amwambia Anisi Shamsidine harumwa trengwe, ukabo Anisi, kutsina kabla ngajina. Yaani, Azali Assoumani pvapvo kwenyesa namna ya ufarikishiana Wangazidja na Ndzuwani, ngese Wangazidja wahuu, Wandzuwani na mwalo watiti. Pvapvo yo makauli ya mararu yo séparatisme. Mwiso ndrwani hambari mshe wahe, akaende Ndzuwani pvwa mtru amdzisa, amba pvwa wanatsa wapvua wakofanya hazi harumwa shirika wapvua wapvelwa Dar es Salaam, ishuha yawo ika ndziro, hambari arongoa amba mimi Ngazidja, zo affaire za Shindzuwani, zo tsafiliana uzo. Na rerongoa mbari pvapvo rongoa nde Azali, rayi na wanahe madza pia kakula makauli warongoa wao wantru ikao amba wao wafikana pvamoja, donc, yo isanyisa ya harumwa makalima amba wanu wantru ikao wao ma séparatistes. Be pvo ritsidja harumwa zidalili. Tsidjo mba Azali nyangu wa wakati ya ukutruzwa handra hule, wanu ma commandant Abed, colonel Abed na colonel Mohamed Bakar waka Ndzuwani, Azali akwambe mana mkene Ndzuwani hoho, munlishe Ngazidja. Na vavo wantru warongoa mba, mema kwambe mana, na mwendelee nami ntso msaidiani, mkene ukutruzwa ho nami mbaki ne Ngazidja hunu. Be wakati wo, kwenda wanazioni wa Ndzuwani, amba wasahabu swa kwambilwa, na mwende mwapare wananyanyu wa Ndzuwani wo karisi mpani bosi. Ma fonctionnaire wa Ndzuwani, Ngazidja ukotamishwa, zo Azali Assoumani ya premier mandat da koifanya. Ara modjoro kwa apvasa nirisi jwamba Azali Assoumani, zi poste ndipvavu na zitrongo ndipvavu zahe, wayo toujours uhakikisha amba zike, yani, ha. Be, na mtsitoro kwa bado wa Ngazidja, basi be wenda tani babu, au hendo umuji wahe kaomba, ntsifikiri bado wa bahe, mitsutse. Madzaha maide mbudaju be wakadala te mbudaju kakotsero, ngwa ko ivu, wone ya vani, wiso vani de akaifili apa mne mbudaju. Be, na mwangalie dalili tsena yangina faishiha Azali Assoumani, pia ma secrétaires généraux wa ministère wa buzilwa tsi hale vani, Azali Assoumani kati hata Ndzuwani moja au Mwali moja. Wata mwenye nambia amba harumwa zitrongo za Bashar zini, wantru waja tolwa hazini vani, Ndzuwani Mahamudu Salim hafi, na Bolero, bon, comme par hasard, amba, Ngazidja na, ayi, Ndzuwani na Mwali. Be, wami, dzina la shindzuwani simwambia Mahamudu Salim hafi. Mahamudu Salim hafi na zupare. Na Mahamudu Salim hafi eja Ndzuwani. Na mwambie, na mumreme, na mumshame. Mwambie, oh, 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 Mahamudu Salim hafi na zupare. Mana wengi wantru makorongwa mari ma séparatistes. Wawe na Mustadran, na Yaya, na wanyu pia. Sija maafiliya usani marungwa mari mtsamtafu Ndzuwani. Wanyu wanafiki, mufanya hazi na Azali Assoumani, mwangamize Ndzuwani, mshomba Azali Assoumani unu séparatiste ulipa vile mumsaidia, leo, na zupare, wako lazini. Mwenyezi Mungu ajaaliye na Yaya, asitula hazi tajeli mkini wasipona mishahara tu mabavuni, na wasali yao madza ni daba la shisima le, wamtile ndrongo Azali darungwa mari Mustadrani, le daba la shisima. Libaki tu assemblée vale le ka photo, zitrongo zontsi mbilo, aifanywazo, aina mara asondo mili Azali mbayi. Ayi Azali, pvanu Fatihu, asindenge ya mtrumshe. Daba wo kujuti tafiu, usondo na mstaki Azali amdjibu mba, na mwafikana odi mwananyi wo. Somani, mna parenthèse, ya daba la sima. Trongo na kotsa anieleza. Nsidja harumwa emada pvanu nsidja na dale mada ndziro yahusu, ridjua amba Ndzuwani. Imiro ya Ndzuwani pia ilawa pva laki, yorongolwa laki dzia la ndze ya harumwa Itingi, yaani mlima mlipvo pva Ndzuwani. Yo nde laki to miro, ridjua amba hale, ina maha 50. Pvuka miro yakapara 30 au 40 Ndzuwani. Apvasa ni miro iyo haya hata ibaki 10. Trongo zidjiro ntrini Azali Assoumani yandarenge shirika la Chine wasu, wasi karisina umani na mashinua, be mashinua wamotsa warifanye trongo mbovu, harumwa entsi yatru ritsoirongoa. Shirika lo risipvua mawe yazingidze ilaki, nanyi msio mawe ya baliao ilaki, déjà imiri, yaani imiri pvo yapvoha mengi, ilaki pvunguha, wendo warenge na ishirika la mashini yo karishomba mawe iyo. Pvwa trongo ntrini pvapvo, est-ce que pvwa kurdele Donald Trump azuko minerai rare, est-ce que pvapvo, sabu Almuradi, mkiai urongozi wa Premier Ministre mzamani Said Ali Mohamed, alansi appel mba na mlamuhe risauve ilaki, mana lezini mwananyatru inu sako zongo amba, ilaki yo ye haya, Indzuwani pvapvo kapvwasi maji, pvapvo Indzuwani, Wandzuwani, wasija amba pvapvo watsorendea rudi wa Maore, warenge ishingo, washibuze, wafanye maji, mana hususwani, tsi marude Ngazidja uka mantru wadzia nyangwale, amba wantru ufanya citerne, au ufanya jau, jau, jau. Pvapvo risimwambiani, hususwani, yaani, mazama shitwani, mziriye na mwime, muwanilie mufanye inga, vutolwa pétition. Kwa pétition iliyo harumwa i page ya Facebook ya SOS Démocratie Comores, mtsodjuwa mwende mwesinye, itsangaziwa harumwa zi groupe mbali na mbali. Bersimia izama za shindzuwani, ndrongoo mamsi, dafu ulanga muhime, msirie, ndrongoo makamwakubali. Hususwani watukufu wa libavu la Bambaoni, ndrongoo lo Kiveti, Nyangu, Lindri, hata Ntsembehu, hata Shandra, midji mili bavu iliyo bavo, hata zikoni, koni Djodjo na koni Ngani, ikao zo nde zazingidza ilaki. Mwime, na mfanye ude, halo wafanya wananyasi wa Shitsandra, wakati wakotsa ziye société, zile za komenya lubwe, yaani nde Vanambwani, wakwenda waimenya zimashini. Vavo watukufu wa Ntsembehu na wa Shandra na wa Lindri. Na muhime zimashini na magari na manjinia ya mashinwa, mwaishinga hata magari ya wandru wa sirikali, neka muyapara na muyatie moro. Na mumenye mana neka kamwafanya zo, watsomenya pia mawe yazingidza ilaki, Ndzuwani ije ikemba Azali asitsi harumwa ndza, vavo Azali unu atsafanya ni Mayahudi, unu mwandzani na Benjamin Netanyahu, waye Yahudi mudu, ule mudu be ule Yahudi, mana Mayahudi, wao watsamini ya madji, ikao amba Mapalestini wasipare madji wanwa, ikao amba harumwa Isiri wasipare madji wanwa, vavo Azali Assoumani atsavide, lakini pare Wandzuwani wafe, hanyora hama jodalo mwananyatru inu sazirongwa vavo. Vavo narilamuhe, narenge mfano mba halo wa Vanambwani waima, wakatake wakomenya zimashini zini, yo nde yatsongesa, walo waringia nyuma, kawasimenya, yaani, ya mawe, ana zitrongo za Vanambwani. Vavo risimani mba rilamuhe, rishinde rimanyese Azali, amba vani rilamuha, na wasisitumaini, amba zitrongo zini pia zidjiro, Wandzuwani mtsolamuha, hata wamoja nazo wananyasi wa Shimwali, hata ruwane na yezi ya ufisadini, bila wantru walwaka harimwa maséparatistes yale, yaani Mahmoud Salim Hafi, Yahaya na Mustagrani, na wadunga vavo, wasija kuzalomba vavo wana wanyu, wali mambi wanyu, na waija na Sunhaji. Wali waija na mware mmema vi, mwambe mba, wanyu wanafiki na mwendzanyo. Vavo, na muhime, ruwane na yezi inu, hata mpaka daula haki. Mpaka daula haki. Mpaka daula haki. Assoumani. Marhaba. Assoumani. Nalau. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaba. Marahaba. Risali waswili pvala mahala ikao si hwenda na baza, mana madji yatru. Wa imma ngapvo message tayinu hutuba. Ikao hama message, ikao ilazimu muione, muishiye. E Komori, hama ndeze ntsi zontsi pia, ngizo na wana, wana ikao ngwasomesewao, no wazaya, na neze sirikali. Mngu ahipvendza e Komori, siri hurwa nilo baya, Mnyezi Mungu ngudjo ripvane shari shaho wandru ikao ndo waruma wentsi hatru. Riwaswili harumwa ze examen zahe, ze examen zontsi pia, ze section zontsi pia, BEPC, bac, bahi, e hadisi ikao tsikandza niyambe pvanu kabla rare kakariroha. Tsikandza nimwambiye ukaya rishemeleziwa mvulana. Rishemeleziwa mvulana, haribeliya wandru 20 harumwa wandru 100, ndo wandru ikao ndo mrazidza. Haizo, lazima rimwesheleze nyi wadzadze hatru, mlo Komori, na nanyi wababa, mlio Komori, mdjo ukaya, kapvatsi wakati nga udzima, e sirikali ya Azali kozibi djo ukaya apvo, wana hanyu, waremvuyu zihena hena. Muono wakati ze examen zao kafanyishiha. Bahi Azali Assoumani, na Ines Djihad, wapvuwa wala wana magondzi wahao, djau walo pvoro na magondzi hao. Watsengeleya, harimwa ze centre d'examen, wende wakahura, o wana, wanawashe, wadjivaliya, namna ya kiislamu. We fanyiliya zikangwa ikao, subhanallah. Wa imma, karina ushangaya uliho yende sirikali ya Azali Assoumani, na ndo ukaya le jeshi wende hata wakaurau wanawashe, e mihono, hama numa pvadja ya. Ndrongoo ikao wa Komori lazima wazilani. Apvo karitsu katirilo vungwa ze examen wizo, ze résultat, eheli kaulu zalawa. Hasibabu ya ukaya wandru somesewa nge wasomo. Hasibabu ya ukaya omsomo wo himisiwa ni sirikali. Hasibabu ya ukaya omsomo uwo wo urengwa prioritaire haina ntsi. Bahi harimwa entsi yahatru ya Komori, omsomo urendeha wa seconde, même kwa bese wo wa kume, harimwa ze ndrongoo muhimu za lazimu ntsi. Mwono ngamwishiyao, hauka sina mdzima ngena mwana uliyo harimwa ze likoli za Komori. Mwono Azali Assoumani habaya katu omsomo wahusu edaula, ani nde inu yambwao éducation nationale. Apvaha Komori, haina mndru ikao katsi harimwa école privée, apvo katsusoma. Apvo nyinyi wadzadze wahao, mlio hunu, nanyi wababa hao, mlio hunu, ilo msomesao wana wao, haukaya ndiyo farudhu yeke mwana nge ladhimu yasome. Yende oharimwa ze likoli za malipvo. Izo, ungahipvendza, izo nde zifanyishihao harimwa entsi ya Komori. Ani, éducation nationale wa délaissé, yo nde kalima la shizungu, omsomo wa irende, omsomo wa Komori urendeha msomo wa malipvo. Wadiwaza ukaya, kapvana udjo ukapvaka msomo wa malipvo, eka kapvatsi msomo wa twaifa. Sha, hama ndeheli mzidjuwao, eka ya mvulana, engulu yatsushinda yasi hapvandzi, apvo kadjodjo shinda yasi mbedume. Iyo nde maana ya renga omsomo wahe likoli yahatru, ya urenda ilu shito hindru, naye no wandru wahahe wahimiliwa ne le jeshi la Yusuf Djihad, ya renga entsi yahatru, ya irenda kiya kiya. Haizo, iyo nde information nakandza nimwambieni, ukaya omsomo wa Komori urendeha ilu shito hindru, wandru 20 harumwa wandru 100, ndo wandru ikao ndo wahundra ze examen za baccalauréat. Haukaya apvaha, eni utsina mapesa, apvo katsuhundra ye bac yahahe, sha mpaka mndru apvena mapesa, mndru ende alipve ma jury, hata ma inspecteur, walipvwao, no ili wanike mndru ye diplôme, yende nende yadjo passer harumwa ze likoli za udjitsashiya e maesha yahahe. Haizo kwezi watukufu wa Komori, nde message nakandza nimwambieni, ndo ukaya, ola mvulana, eka kweli mvulana, harende omsomo wahe likoli wa Komori, haurende mshito hindru. owana wangamisiwa kinyume ngwarendao wendru shitsohili, ha ukaya hata Mungu woni ngwandjilwao, no ili wa décourager he o msomo, wadiwaze hata izo kauli zo watwalii, wende waonese baada hapvandro wakati wa eze examen, wazidiwaze. Iyo nde message nakandza nimwambieni, epvo nge apvo wakati nda unu wo, msari wa sudi ula wakati kawo soba ya ibarnamaji yahatru, ngarimweshelezao ni wadjau ukaya, e mfumbili kabili, ni wandru kawo ni udo ridunga Place de la République, ngamdjo ridunga place, harumwa e parc ya La Courneuve, e mfumbili djao. Ikao, ngarimlalikaoni, shaka ntsulalika wandru wa Azali. Ngarilalikao, haina mndru tsao daula yahatru, ritsengelee place harumwa e parc ya La Courneuve, rende ndake ntsi ritwalii, enamna ridjoka udisa, e bwana oyi mrembela mzima pale, yalawe duniani, yalawe harumwa entsi yahatru, na ene arhami haye, no wandru ikao ndo warenge entsi yahatru, waifanyao izo kauli zo wandzao. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Lele djimbo la twaifa. Wasi wa Komoro.